Haimena je tingchu ma i, zai kelum. Yawang riamme ne nemai, baikeu zie 10, tingkum 2024, bamai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam District medai kakleube bamramme ge sipaime gu rezie kechibe Armed Forces Special Power Act, AFSPA gu hingde kaibe ze nzenai, hebaikeu hezie 9, sum mai ge keu 6 hangge kai ndua gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge neka district medai ge kakleube bamramme ge Armed Forces Special Power Act, AFSPA sipaime gu rezie kechibe keu 6 ne hangge kai ndua gai kakdaibe district ramme ze Tinsukia, Dibrugarh, Charaideo zaine Sivasagar District ge lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge neka Armed Forces Special Power Act, aipau AFSPA gu hingde bam ze district aipau neka kaliakeu gaibe medai ge runne de lei. Zaine Jammu and Kashmir, Anantnag ge nzenai sum mai ge Indian Army sipaime ramme ne hênamkia sipaime ram je kap ra hang operation tewbe gene hênamkia sipaime ne Indian Army sipai mina hangna ze nîm ni de lei ze kacheu de lei. Mina hangna ze nîm ni bro ge mina hangkat â hênamkia sipaime dagene gimi zampung lu ze pangbia tat ti de lei kagene mina hangkat gu kechaipum mâ chi hênamkiangname bau ne deichat nibe gu kechaipum ze hênam gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge sakbe hedui plastic water bottle litre 1 gene pangkang leine ze nam ze kamtobe Nagaland gu government ne lokat hangge lat kai ra de lei ze kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai naka Nagaland ge sakbe hedui plastic water bottle litre 1 gene pangkang leine nam ze kamtobe Nagaland gu government ne lokat hangge lat kai ra hangge kamkeu gaibe ze henai kum tingkum 2024 wangrabe kerukeu hezie 30 riâ lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge tinghebe pui ne tubei ze pungkanrabe dengue herarit gene henai kum mina hangchum chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge tinghebe pui ne tubei ze pungkanrabe dengue herarit cases positive bambe ze 1039 lamui lei, zai chipau ruge Imphal West gene kilang lei ze kacheu de lei. Imphal West ge cases 728 lamui lei ze acheu, Imphal East ge 200, Bishnupur ge 38, zaine Thoubal ge 37 la lei ze kacheu de lei. Zaine Haryana ge henai kum assembly seat 90 hangge election bambe ge BJPme ne duiwang de lei. Zai BJPme ne duiwangbe ziegene independent gene duipatme candidate mina hangchumme du BJP ge herua gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Haryana ge henai kum assembly election bambe ge BJPme ne duiwangbe pelane seat 48, zai chige independent gene duiwangme candidate mina hangchumme herua gai dezaine pelane 51 chang du de lei. Zai Indiaram ge kelak ilangbe pui mpuinung zaine independent gu MLA Savitri Jindal du BJP ge herua gai gu lei ze kacheu de lei. Zai Haryana ge Congressme ne duiwangbe pelane seat 37, zai Jammu and Kashmir ge seruk. Zaine North East State Nagaland Kigwema kelo ge nzenai hebaikeu hezie 9 sum mai ge Saint Joseph College ge kaketheime leisinam ze pungbe gari kedibe bus accident tew de lei ze kacheu de lei. Accident tewbe gene mina gekieme hezam ze Jakhama Army Camp gu hospital reheukime teleu ra hangge pungtat ti lei ze sa lei. Zaine Assam Kamrup District ge Assam Police Special Task Force, STFme ne tettibe dam mai muiding ge hebi pesie hingde makbe gene pungzuame mina hangna ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai penai gu gari gene hebi pesie hingde makbe gene penai dage leisi document ngga ze pungzuabe hebi ton 600 riagum ze nîmpat de lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tettibe hemamai ge government gu tabam health and education gu sectors ge ngua ra hangge appointment letter henariame hang 385 peipat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze election ting ge samhat kai lube ze government ne tewpui nzu de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister ne sa ze pa ne taki tingkum 2021 kepeikeu gene teichube gene chu chuna riage government gu tabam naka appointment letter kachibe pei gai kakedaibe gene 1,25,030 peipat chang de lei ze kacheu de lei. Assam gu government ne election ge samhat kai lube 1,00,000 tebam kanrube pei ra hangge naka tewpui nzu de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge history lungtat tibe ge government teikansamme mi du aigum ze tebam ge kie government gu teleu gaibe ngga rei lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge BJPme ne tingkum 2021 assembly election campaign bambe ge BJPme ne chu dizai na henariame hangge tingkum 5 ne lungge 1,00,000 government gu tebam peipat ku lei ze samhat kai de lei zai chize tewpui de lei. Zai Assam gu Chief Minister ne sa ze naka pa nsak 35,000 government gu tebam mâ makum tingkum 2025 kepeikeu gene peipat dai gu lei ze kacheu de lei. Dezaine government gu tebam pelane 1,50,000 peichang gu de lei ze kacheu de lei. Zai tat tibe hemamai ge Assam gu Chief Minister ne appointment letter kachibe 385 peipat kaibe ruge 284 ze appointment letter education gu department ge lei ze acheu, zaine 101 ze Health and Family Welfare gu department ge lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge ngkime gu hênam ka sipai governmentme je desi ibe tew lu makme nam ze kamtuame bau People Revolutionary Party of Kangleipak, PREPAKme bau ne pebau pungchube lu 47 Foundation Day wangchangbe nzenai summai ge beting chitau ze kahengi de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Dima Hasao District ge Mahur benai Jatinga kak National Highway 27 gari mpuiki ge zaine Jatinga benai Harangajao kakge gari mpuiki cheibe ziegene gari ramme ki sang ze tanrui hereu ze traffic jam tew gu sang ze la lei ze kacheu de lei. Zai Dima Hasao District ge aipau gari mpuiki ze Barak Valley zaine pebam kecham cham state lungge tanrui ze mpuiki petau dibe lei chipau ziegene publicme ne district ge administration pesuitewme je aipau matter ze serious gene lu tei gai ze pie ze ning tinggeu ze kelo ze action lu gai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram ge kelak ime mina hangkat Emeritus of Tata Sons gu chairman peu Ratan Tata chîngdibe ziegene kechîng ra deitau ze nran tewsang ze Mumbai gu hospital ge la lei ze mansapaume ne nzenai summai ge sa lei. Zai Ratan Tata pe tingkum 86 chang de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze chîngdibe ziegene naka nran tewsang ze Mumbai gu reheuki ge reheu pei ze teleu la lei ze kacheu de lei. Zaine West Bengal, Kolkata, RG Kar Medical College and Hospital ge pe kakge kakleube patbe lam gene protest tewme junior doctorsme ramme je nga ra hangge RG Kar Medical College and Hospital reheuki gene senior doctorsme ramme du penui tabam gene mina hang 5 peirei sau ze resign tew nde lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze nzenai summai ge du West Bengal ge Prime Medical College and Hospital kena gene senior doctors mina hai peireime penui tabam gene sau ze resign tew ndi de lei ze kacheu de lei. Junior doctorme ramme ne chi RG Kar Medical College and Hospital reheuki ge kakleube patbe lam gene protest tewbe ge nga ra hangge. Zaine nzenai summai ge senior doctors mina hai peireime Prime Medical College and Hospital kena gene penui tabam gene sau ze resign tew nime ze Calcutta Medical College and Hospital, Kolkata gene kat, zaine North Bengal Medical College and Hospital, Siliguri, Darjeeling District gene kat lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.